Përshëndetje të gjithëve. Së bashku me presidentin e Kroacisë dhe presidentin e Slovenisë, organizuam samitin e procesit të Bërdo-Briunit në Shqipëri. Ky samit përfaqëson një platformë të rëndësishme rajonale për shkëmbimin e ideve dhe vizioneve mbi të ardhmen e rajonit tonë. Bashkë me liderët e tjerë të rajonit, diskutuam sfidat aktuale gjeopolitike si dhe rritjen e bashkëpunimit rajonal. Shqipëria mbështet dialogun rajonal dhe marrëdhëniet e fqinjësisë mirë si element thelbësor për ruajtjen e paqes, zhvillimin ekonomik dhe integrimin rajonal. Në samitin e sotëm, theksuam se Ballkani Perëndimor ka bërë hapa të rëndësishëm përpara në drejtim të bashkëpunimit rajonal, sigurisë dhe forcimit të marrëdhënieve ekonomike. Megjithatë, rajoni ynë përballet me sfida të sigurisë, të cilat kërkojnë rritje të bashkëpunimit dhe koordinim më të ngushtë mes nesh. Plani i rritjes i Bashkimit Evropian për vendet e rajonit tonë përbën një mundësi të çmuar për zhvillimin ekonomik, pasi krijon akses në instrumenta financiare të Bashkimit Evropian, lehtësira tregtare dhe programe të përbashkëta për zhvillim. Gjithashtu diskutuam për rrugët e bashkëpunimit rajonal me qëllim krijimin e kushteve që të rinjt të ndërtojnë të ardhmen e tyre në vendin tonë, në vendet e tyre. Në këtë kuadër vlerësojmë veçanërisht takimin e drejtorëve të agjencive kombëtare të punësimit, si një nizmë që do të vazhdojë edhe në të ardhmen, për të forcuar bashkëpunimin ndërinstitucional në nivel rajonal. Shqipëria ka bërë përparim të ndjeshëm dhe të qëndrueshëm në udhëtimin e saj drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Brenda një kohe të shkurtër, kemi hapur 5 nga 6 grup kapituj negociues, që ka përbën një njohje konkrete të përpjekjeve tona për reforma, nga forcimi i institucioneve demokratike dhe pavarësia e gjyqësorit, te modernizimi i administratës publike, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe harmonizimi i politikave ekonomike me standardet e Bashkimit Evropian. Aspirata e Shqipërisë për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian nuk është vetëm një objektiv politik, por një mision kombëtar. Integrimi në BE gëzon mbështetjen e gjerë të shoqërisë shqiptare, pasi pasqyron vlerat themelore të demokracisë, të drejtat e njerëzit dhe sundimin e ligjit. Këto vlera përbëjnë themelin të së ardhmes europiane që Shqipëria po ndërton me vendosmëri. Shqipëria synon të përfundojë negociatat teknike deri në vitin 2027 dhe të bëhet anëtare plot e Bashkimit Evropian deri në vitin 2030. Në përmbyllje, dua të shpreh mirënjohjen time për gjithë pjesëmarrësit e sotshëm të takimit dhe në mënyrë të veçantë falenderoj presidentin e Kroacisë dhe presidentin e Slovenisë për gjithçka dhe për angazhimin e tyre konstruktiv dhe shumë të rëndësishëm në rrugtimin tonë drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit. There's a problem with translation. Sorry guys, it doesn't It's not a work. problem, there is none. There's none translation, yeah. No. Is it? Now it's okay? Okay. So I can speak in Slovenian or I should continue in English so that everybody would understand? Just let me know. English? Slovenian? I mean, I have a translator here, so. Does it work? Yeah? Okay. Spoštovane in spoštovani, dovolite mi, da se seveda najprej iskreno zahvalim našemu gostitelju, predsedniku Albanije Bajramu Begaju za odlično organizacijo današnjega vrha, predvsem pa za toplo gostoljubje. Zahvaljujem se seveda tudi predsedniku, kolegu Hrvaške Zoranu Milanoviću za tesno sodelovanje pri sopokroviteljstvu procesa Brdo-Brioni. In seveda najlepša hvala vsem predsednikom držav regije, ki so se vrha danes udeležili. Ta forum od leta 2010 dokazuje, da lahko države regije gradimo prostor dialoga, zaupanja in sodelovanja, tudi takrat, ko se zdi, da so razlike med nami res velike. Pobuda Brdo-Brioni še vedno, morda še bolj kot v preteklosti, pomeni dragoceno platformo za izmenjavo, ki jo velja ohranjati in nadgrajevati.
Današnje srečanje je potekalo pod geslom Skupni interesi, skupna zavezanost skupni prihodnosti, skupaj naprej proti Evropski uniji. In spoštovane in spoštovani, to geslo ni zgolj simbolično oziroma vsaj ne bi smelo biti. Je usmeritev, da regija Zahodnega Balkana potrebuje evropsko perspektivo, saj je to najbolj učinkovito geopolitično orodje za zagotavljanje stabilnosti, miru in varnosti. Zato sem danes ponovno poudarila, da mora širitev Evropske unije ostati visoko na politični agendi. Proces mora biti hitrejši in učinkovitejši, a hkrati verodostojen. Standardov ne smemo zniževati, temveč jih je treba dosledno uveljavljati. In samo tako bomo spodbudili resnične reforme. In nisem bila edina, ki je danes poudarila še eno stvar, da mora tudi Evropska unija in njene države članice opraviti svoj posel. Tudi na naši strani napake seveda so, jaz upam, da se jih vsi skupaj zavedamo. Slovenija podpira nadaljne korake v širitvenem procesu, odpiranje novih pogajalskih sklopov z Albanijo, zapiranje poglavij s Črno goro in seveda nadaljevanje poti tudi ostalih držav. Hkrati pa od kandidatov pričakujemo napredek pri reformah, še posebej na področju pravne države, dobrega upravljanja in človekovih pravic. Slovenija pri tem državam tudi aktivno nudi pomoč in bo to počela tudi v prihodnje. Pomemben del današnjih razprav je bil posvečen načrtu za rast za Zahodni Balkan. Ta načrt državam regije omogoča postopno vključevanje v enotni evropski trg in prinaša konkretne koristi za njihove državljane že pred polnopravnim članstvom. Slovenija močno podpira njegovo izvajanje. Pričakujemo pa tudi, da bodo vse države regije to priložnost prepoznale in uresničile potrebne reforme, predvsem v korist svojih državljank in državljanov. V ospredje sem danes postavila tudi mlade. Njihove perspektive morajo biti vključene v naše odločitve, saj mi danes odločamo o njihovi prihodnosti. Danes preveč mladih zapušča regijo, tudi Slovenijo, ne zato, ker jim manjka znanja ali ambicij, temveč zato, ker doma nimajo dovolj priložnosti. Naša skupna odgovornost je ustvariti pogoje, da bodo mladi želeli ostati, da bodo lahko razvili svoje potenciale tukaj in gradili prihodnost svojih držav. Prav to pa je bila tudi tema sestanka, ki so ga pred našim srečanjem, zelo ponosna sem na to, imeli direktorji agencij za zaposlovanje iz držav udeleženih v procesu Brdo-Brioni. Na njem so se zavezali, da bodo krepili sodelovanje med javnimi zavodi z namenom spodbujanja kakovostnega zaposlovanja, povečanja zaposlitvenih možnosti, boljšega usklajevanja izobrazbe s potrebami trga dela, izboljšanje delovnih pogojev, uvajanje privlačnega socialnega okolja ter razvoja programov za vračanje talentov. S takšnim sodelovanjem nameravajo v okviru procesa Brdo-Brioni nadaljevati tudi v prihodnje in, če bodo uspešni, upam, da bodo, lahko pričakujemo rezultate na tem področju. Zahodni Balkan seveda ne more mimo vprašanja podnebnih sprememb in trajnostnega razvoja. Regija je ena najbolj podnebno ranljivih v Evropi. Temperatura se je v zadnjih desetletjih že dvignila za več kot stopinjo, natančneje za 1,2 stopinji Celzija, napovedi pa so še bolj zaskrbljujoče. Do konca tega desetletja še na 4 stopinje. Zrak v številnih mestih ostaja med najbolj onesnaženimi v Evropi. Energetski prehod, zelena agenda in ukrepi proti onesnaževanju niso luksus, temveč nuja. To so vprašanja, ki presegajo meje posameznih držav, sodelovanje je nujno in tudi o tem smo govorili. Še ena tema, ki je meni zelo blizu in ljuba, posebno pozornost namenjamo digitalni varnosti. Ponosna sem, da smo skupaj s Francijo in Črno goro soustanovili Center za kibernetsko zmogljivost Zahodnega Balkana.
Veseli me, da je center v manj kot 3 letih postal prepoznaven in zaupanja vreden regionalni projekt. Želim si, da ga vse države regije vidijo kot svojega in ga aktivno uporabljajo ter razvijajo. A čeprav govorimo o prihodnosti, spoštovane in spoštovani, se ne smemo izogniti preteklosti. Brez resničnega dialoga, brez reševanja odprtih vprašanj in brez sprave, to je morda najtrši oreh na tem našem področju, ne bo pravega napredka. V deklaraciji, ki smo jo danes sprejeli, smo jasno poudarili, da so dobrososedski odnosi, regionalna stabilnost in sprava temelji evropske prihodnosti Zahodnega Balkana. Potrebujemo pa odgovorne in pogumne voditelje, ki bodo pripravljeni sprejemati težke odločitve v dobro svojih ljudi. Naj zaključim z mislijo, da Brdo-Brioni proces ostaja forum zaupanja in partnerstva, je prostor, kjer gradimo evropsko prihodnost regije. Prepričana sem, da lahko samo skupaj uresničimo to prihodnost, ki bo prinesla stabilnost, blaginjo in predvsem nove priložnosti za naše državljane. Spoštovane in spoštovani, dovolite mi, da to tiskovno konferenco izkoristim še za izrek sožalja predsedniku Republike Hrvaške, gospodu Milanoviću. Včeraj v Sloveniji, v hribih so namreč življenje izgubili 4 hrvaški planinci. Slovenska reševalna služba je prišla na pomoč, a žal prepozno. Morda nimam prave številke, pravite 3. Spoštovani gospod predsednik, iskrene sožalje in jaz upam, da bo takih nesreč na našem področju, v naši regiji seveda čim manj. Hvala lepa vsem še enkrat za sodelovanje, predvsem vsem predsednikom in predsednicam in mislim, da bo Zoran sporočil veselo novico, našli smo že organizatorja za prihodnji Brdo-Brioni proces. Iskrena hvala. Dame i gospodo, dragi Bajram, draga Nataša, prvo zahvaljujem na izraženoj sućuti i ja je upućujem obiteljima i bliskim osobama nastradalih planinara. To je tragedija i nažalost tu se nema šta drugo reći. Slovenska služba je napravila, siguran sam, sve što je mogla, ali pomoći nije bilo. Što se tiče današnjeg sastanka, ja ovaj proces ne vidim i nisam ga ni od početka vidio kao bilo kakav oblik mentorstva Hrvatske i Slovenije nad državama koje nisu članice Europske unije, a posebno ne na ovoj razini, jer kao predsjednik i nemam tu vrstu izvršnih ovlasti. Mogu ustvrditi da hrvatska vlada pruža podršku svim državama regije koliko može, da čini mi se ne diskriminira i vjerujem da će tako i nastaviti. Ali ovaj forum jest nešto drugo i po meni još i važnije kada govorimo o razgovoru i dijalogu na ovoj razini. To je dijalog koji je pretpostavka bilo kakvih odnosa, a naročito dobrih odnosa. I da mu je to jedina svrha, on je vrijedan. Nećemo donijeti nikakve velike zaključke, niti pokrenuti nekakve nove inicijative, donijeti novac, to ne možemo u ovom formatu, ali razgovarati i vidjeti koja su iskustva i koji su na kraju krajeva problemi Europske unije, a njih je jako puno. Jedan od većih problema u ovom trenutku je i nesposobnost ili nevoljkost onih koji su stvarni ili takozvani europski lideri da razgovaraju sa igračima u svijetu, jer su se okolnosti promijenile i Europska unija više nije sila kakva je mislila još do nedavno da jest. Naprosto nije. I mi smo dio tog sustava i ostaćemo kao Hrvatska i Slovenija, siguran sam, dio tog sustava. To je naš civilizacijski, djelatni, duhovni prostor, ekonomski svakako, to smo mi. Ali treba prilagoditi poluge politike nove stvarnosti. Naravno, to su sve pomalo i filozofske rasprave, ali i to ima smisla i to ima svoju vrijednost. Slažem se sa skoro svim što su moji kolege rekli i ne bih tu ništa posebno dodavao.
Tu sam da odgovorim na neko od vaših pitanja i sljedeći sastanak, odnosno ovaj format će biti u Hrvatskoj, tamo gdje se dogovorimo, to ćemo još vidjeti za 1 godinu dana. I još jednom izražavam duboku sućut mladim ljudima, odnosno obiteljima mladih ljudi koji su nastradali. Hvala. Neki lideri Europske unije kažu da se Europska unija raspada, mi ovdje govorimo o proširenju, pa me zanima koliko su realno obećanja iz Brisela da bi do 2000... It is. Is it okay? No. I can be loud. We can all be loud. Izgleda da mikrofon ne radi. So, I can start. So, Kristina Pešić, Croatian National Television. We got messages from some EU leaders that the European Union is falling apart. And on the other hand, we are here talking about the enlargement process. So, how realistic is the goal, which we heard from Marta Kos lately, that Montenegro or Albania could become new member states by 2030? Thank you. For all presidents. That goal should be a goal for all of us. And I know that Slovenia is working really very hard for the accession process. Slovenia, together with Germany, is one of the member states who's promoting the qualified majority vote for opening certain clusters or chapters, because this was seen as an obstacle in the past. If we look at North Macedonia, some other countries as well, this is the reason why I'm vocal about the mistakes that European Union is doing on this path. I am a European Union believer, and I strongly believe that all Western Balkan countries should be part of European Union, not for only their benefit, but also for our benefit, because security and peace in Europe is at stake if we are not going to be successful that way. Marta Kos is working very hard towards that. And I do hope that all 27 member states are going to recognize the necessity to speed up the process. So Slovenia will continue to be the promoter, and we are going to continue to try and find solutions to speed up the process. It takes two to tango, we normally say. So Slovenia is not enough. There are 7 or 8 countries already, supporting the qualified majority vote. But at the end, we need 27. I'm aware of that. But I would not say, that the European project is dying. I do not see it that way. Bear in mind that European Union was established as a peace project. And that's the most important part for me, if you ask me. Because being together, it means peace, it means security, and above all, Croatia and Slovenia are the case of that. It means progress. And that's what's at stake if we are not going to be, willing enough, and if we are not going to speed up the process. I will continue to work that way, and Slovenia will do as well. Jel mogu ja govoriti hrvatski? Ima prijevod? Right? Samo jedna as a point of order, dakle, ova inicijativa da se Slovenije, Njemačke i još nekih država, da se određene odluke više ne donose jednoglasno nego kvalificiranom većinom, koliko ja znam, nema podršku hrvatske vlade, a nema ni moju. O razlozima možda nismo nikad razgovarali, smatram da jednoglasnost prvo može se mijenjati samo promjenama ugovora temeljnih, to je dug i kompliciran proces, drugo, u tome vidim klopku i to bih čuvao kao djevojačku čast, ako se mogu tako izraziti. Dakle, jednoglasnost se ne pušta, to je po meni instinktivno način obrane malih država od puno većih država koje nas ne razumiju i ne vide. To je naše povijesno iskustvo i ne vidim ništa loše, a kamoli zlonamjerno u slovenskoj ideji. Koji su njemački motivi, to je već tema za drugi razgovor. Dakle, neke države su naprosto prevelike da bi bile tretirane na isti način
kao druge države i ne dopuštaju da budu tretirane kao takve, imaju puno veći utjecaj i to jednostavno treba držati pod kontrolom. Kao i to iz kojih država, jer uvijek dolazimo od nekuda i uvijek smo nešto. Ja sam i ovdje Hrvat, Slovenka, Albanac. Da se pazi, dakle, da pri izboru čelnih ljudi prevelika količina utjecaja ne bude u rukama nekih najvećih država. To su opasne stvari. Barem ih ja tako vidim. Što se tiče Europske unije, naravno da se neće raspasti. To je veliki projekt, tu je uloženo toliko puno vremena, novaca. To je tolika birokracija, dakle, to naprosto ne možeš uništiti, ne. I ako želiš, a nitko od nas to ne želi. Ne raspada se. Ona je počela kao mirovni projekt, ona to definitivno više nije. Dakle, ona čak to strukturno više nije, jer počeli smo birati nekakve komesare za obranu. To po meni nije pravi put i nije način na koji Europska unija, koja je krojena i čija konstrukcija odjela je za nešto drugo, može podnijeti. Mi sad stalno tu došavamo neki rukav, pa 2 revera, pa onda imaš 6. prst na ruci, to ti ne treba, to ti smeta. Europska unija je prije svega slobodno tržište. Veliku Britaniju, njezin establishment, a onda i njezino stanovništvo je prije 9 godina iz Europske unije, malo se o tome razmišlja u stvari, a velika je lekcija, potjerala upravo ta grozničava potreba da Europska unija stalno raste i da stalno encroaches upon nove oblasti, nove ovlasti, novi budžeti, novi povjerenici. To je loše. To nije ideja. Ja nisam vjernik u Europsku uniju, ali je prihvaćam kao jako dobru nadgradnju onoga što moja nacionalna država, a takve su skoro sve države u Europi, jest. Demokratska, otvorena, inkluzivna, mada to danas treba braniti kakva je atmosfera u Europi. To nisu nikad vrijednosti koje možeš pustiti po inerciji i misli da će trajati stalno i da će biti neugrožene. Stalno ih treba braniti. Ali u bazi svega su nacionalne države. Ne nacionalističke države, ne zatvorene države, ne ksenofobske države. I granice imaju smisla. Schengen je super stvar i užasno praktična. Ali i granice imaju smisla. A to znaju posebno države koje su se za njih morale boriti na jedan malo drugčiji način. Ali ne vjerujem, dakle, da Europska unija propada. To je malo zlurado, tako reći. Dobro, kolega Orban ima svoj stil i ima svoju metodologiju i u nekim stvarima se s njim slažem. Slagao se, u nekima ne. I to je tako. Ali to nije, i vraćam se na početak ove tiskovne konferencije, odnosno na ono što sam rekao, to nije razlog da se ne razgovara. Da se ne razgovara puno. Da se kroz to, dakle, ne pokuša shvatiti koji je položaj i koji je kut iz kojega sugovornik govori, a koji možda nikada nećeš dokučiti ako ga ne vidiš i ako s njim ne provedeš sat vremena. I to je iskustvo svakoga ko se ikad ičim bavio. A kamoli vrlo odgovornim poslovima kakvim državništvo još uvijek vidim. Mada mnogi rade na tome da se to erodira i unizi u stvari. Europska unija mora paziti gdje i kako ide. Postoje društva koja nisu homogena u socijalnom, ekonomskom, u smislu povijesne percepcije, kao recimo slovensko društvo ili hrvatsko društvo. Postoje društva koja su podijeljena i u njih zadirati, intervenirati izvana, utjecati na promjenu vlasti kroz razne oblike, dakle, utjecaja i pritiska, u čemu Europska unija nije nevina, zna biti vrlo neodgovorno ponašanje. I negdje može donijeti nevolju. Dakle, naše vrijednosti su naše vrijednosti. Već kad otputujem 700 km ili 400 km u nekom pravcu, vidim neke drugčije vrijednosti. Recimo ovdje u Albaniji, u Hrvatskoj nije isto. U Južnoj Hrvatskoj i Ukrajinskoj, u Sloveniji nije isto, slično je. Neki su puno bliži. Te razlike treba ne respektirati, to se podrazumijeva samo po sebi, nego ih treba imati stalno pred očima kada se donose dugoročne, velike i kad teške odluke na kojima se društva lome. To vrijedi i za Ukrajinu i vrijedilo je za Ukrajinu. Akutni oblik miopije i kratkovidnosti. To vrijedi za Moldovu. Dakle, moramo paziti do koje mjere neko društvo guramo u nekom pravcu. Ja nisam dovoljno hrabar da se u to upuštam. To vrijedi za Gruziju. Dakle, narativ Europe je sve više crno-bijelo.
Otvoriš usta, ti si proruski. To je govor mržnje. I ne znači ništa sam po sebi. Ali to je nažalost postao model Brisela. Tako se ne može voditi dijalog i tako se ne može voditi politika i tako se ne može stvarati ujedinjena Europa, ali ujedinjena oko nekih principa, zajedničkog tržišta, strukturnih fondova ili kohezijskih fondova, regionalnih fondova, kako se već zovu, u kojem trenutku kojih mi imamo koristi i koje želim i državama Zapadnog Balkana, ali to ne može biti supstitut za nešto što je bazična, nacionalna ili demokratska država. To je baza svega. Ovo drugo je fasada. Fasada je važna, posebno izolacija, ali zgrada i građevina ima svoju strukturu koja je puno dublja od fasade. Can I just add something, Zoran, just one sentence? What Slovenia is proposing is totally according to the EU treaty regarding the qualified majority vote in opening certain chapters. The final solution to accept the new member state should be unanimous, so all 27 member states should say yes. So we are trying to maneuver and find the possibilities to speed up the process. And what we are doing is according to the EU treaty. I beg to differ. Yes, we as Albanians, we believe that EU integration of Albania and Western Balkan, it's strategically important because this project brings peace, stability, prosperity, and sustainable development, not only for Albania, but for entire region. And above everything, security. For us, in our society, European integration is very much supported by the majority of the population because we believe on values of democracy, values of human rights, and values of the rule of law. And Albania, till now, so far, we have done very good. We have opened 5 from 6 clusters, and we want, and our strategic objective is to open all the clusters till the end of 2025, to finish to close the clusters in 2027, and after that, to have that political will approval by the European Union to be part of EU membership. But I think that we are doing reforms. This process is not only political, is not only technical, is a transformative process that brings all the reforms to the benefits of the citizens of Albania. So we are doing what is needed to be part of EU, but first for us, and after that to be ready to enter to EU.